Hello, Yalone. Good evening. Have a video game at DM and hate to her. I did that. What I said, they got a Bamatino, one another. Again, a Pereira night carriage. Hate to the anonymous Magit Masagama Pereira girl. He banned the gun up a gypsies. Pialagi Pereira, Nalim Pereira. Ape Nadimal, Amal, Carving, the Comet Perella, Perella, and Ocoma, Trading a Baragana, Ilanga Pereira Coinu Torno. Eating ticket money than a gate of Gandabula. Una make a Takamilka and make a number at Dana. I think what I said, Jake, outdoor make a thin. ඉතින් පෙරලා පෙරලා හම්බ වෙලා ලොකු පෙරලියක් තියෙන එක බලන්න ඉතින් එන්න පුළුවන් අය එන්න ටිකට් ඉතින් රුපියල් 3000 ඉඳලා තියෙනවා 30ක් වැඩියට වෙනකම්ම ටේබල් එකේ කන්න බොන්න ඔක්කොම පිරලා තියෙනවා ඉතින් හොඳ ජොලියක් ගන්න පුළුවන් ඉතින් හොඳ නැහැ ඉතින් ජොලියට බර පෙරන කෙනෙක් එනවා බොහොම ස්තුතියි